Við verðum að hrópa húrra fyrir þessum mönnum. Lengi lifi. Húrra! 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 Háttvirtur áttundi þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður, Björn Valur Gíslason, tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti. Samandregið í eina setningu, þá fjallar þetta frumvarp það að heimila fjármálaráðherra að selja eða einkavæða allar þær eignir sem eru komnar vegna stöðuleika samkomulagsins til ríkisins að undanskildu sjálfum bönkunum. Hér verður samþykki Alþingi þetta í dag hafin hin stærsta einkavæðing sem átt hefur sér stað í sögu þessara þjóðar. Mér vitanlega hefur þingið ekki höndum upplýsingar hvaða eignir þarna að ræða. Það eru hundruði eigna sem ríki fekk í hendurnar og kröfu hafa létt á hendi í staðins að fá að sleppa út. Og mér finnst það ábyrgðarhluti að þingmönnum að fagna því sérstaklega að þannig sé nú haldið á málu hér að fjármálaráðherra skuli ætla að skipa 3 mánaða stjórn ef félag honum er heimilt að gera, honum ekki skylt að gera, samkvæmt þessu frumvarpi, og ráðast í þessa vegferð. Ég mun ekki greiða þessu máli atkvæði. Einkahlutafélag sem ráðstafar hluta af stöðuleikaframlögum frá slitabúanum tekur til starfa allra næstu daga. Fjármálaráðherra verður stjórnarformaður. Gert er ráð fyrir að ríki greiði upp með hluta stöðuleikaframlags skuldabréf sem nú stendur í 65 milljörðum króna. Fjármála- og efnahagsráðuneyti birti uppfærða tekjuáætlun ríkissjóðs síðdegis. Tekjurnar hafa aukist tæpa 72 milljarða frá fjárlögum ársins. Helmingurinn að mestu vegna 25 milljarða arðs af Landsbanka og Íslandsbanka en líka vegna þess að skatttekjur hafa aukist því efnahagur hefur batnað. Hinn helmingurinn stöðuleika framlag, ekki að það hafi hækkað, heldur verða allt tekjufært á þessu ári, þannig með 384 milljörðum króna. Stærsti einstaki hluti stöðuleika framlagana Íslandsbanki. Bankasýsla ríkisins fer með hluti ríkisins í honum. Áætlunur sölu liggja ekki fyrir. Miðjan síðasta mánuð samþykkti Alþingi breytingu á lögum Seðlabankann sem veitir fjármála- og efnahagsráðherra heimild til að stofna einkahlutafélaga í eigu ríkissjóðs. Það á annast aðrar eignir ríkisins en Íslandsbanka sem tilkomnar eru af stöðuleikaframlögunum. Einkahlutafélagið á að sjá umsýslu, fullnustu og sölu eignana eftir því sem við á. Félagið á að ljúka störfum eigi síðar en í árslok 2018. Alþingi verður ársfjórðungslega gerð grein fyrir starfsemi félagsins. Unnið er að stofnun þess og gera má ráð fyrir að það geti starfa innan fárra daga, segir í svari fjármálaráðuneytisins í dag við spurningu fréttastofu. Ríkissjóður hefur þegar notað hlut af stöðuleikaframlögunum. Þannig voru greiddir 25 milljarða króna þann 1. mars inn á 90 milljarða skuldabréf sem Ríkissjóður gaf út til endurfjármögnunar Seðlabankans. Samkvæmt svari fjármálaráðuneytisins gert ráð fyrir að eftirstöðvarnar 65 milljarðar verði greiddar síðar á árinu. Hefurðu sjálfur átt viðskipti í gegnum það sem að hefur verið skilgreint sem skattaskjól, áttar eignir eða ég fari með peninga í gegnum svoleiðis apparönd? Nei, ég hef ekki verið með neinar eignir í skattaskjólum. Ég hef ekki verið með neitt slíkt og á engin hlutabréf eða neina slíka hagsmuni í dag. Þannig að þú hefur aldrei átt eignir eða átt viðskipti í gegnum þessi svokölluðu skattaskjól? Nei, það hef ég ekki gert. Það mál sem að beinist að mér er þegar að hortir í gegnum formið óskaplega einfalt. Hvernig getur þú sagt það sé einfalt, Bjarni? Þú kaupir fasteign í Dubai með viðkomu í Luxemburg, eila Panama, Seychelles og Dubai. Þetta eru fjórar heimsálfur. En ert þú rétti maður þess að bjóða út útboð á aflandskrónum, Bjarni? Já, ég það. Hins vegar eru þetta stjórnmálamenn þeir sem að setja almennar leikreglur og ef að stjórnmálamenn sem aftur kannski í krafti svona auðjöfra sem að hafa auðgast í gegnum það að fara svig við lögin, ef að stjórnmálamenn eru studdir af slíku fólki, þá er náttúrulega hætt á því að regluverki í rauninni sé sett upp þannig að þessi gerninga séu gerðir allir löglega. Niðurstaðan er sú að það virðist hafa verið algengt að framá menn á ýmsum sviðum íslensks samfélags hafi getað tekið 100 milljóna króna lán hjá bönkunum til að setja með leynd í fjárfestingafélög á aflandseyjum án þess að taka með því nokkra persónulega áhættu. Það sjást fjöldi dæma í Panamaskjölunum sem Kastljós og Reykjavík Media munu fjalla frekar á næstunni. Þessir aðra sem lána þessa peninga til þess að græða á því, ekkert ljótt við það. Þeir eru menn sem vilja græða á daginn og grilla á kvöldin.
og þeir vilja bæta kjör sín og sinna. Halleluja.